Ma vie est suspendue à la tienne. Je t'appartiens corps et âme. Tu es l'air que je respire, l'eau qui me désaltère. Tu es le soleil qui m'irradie de sa chaleur. Ton sang coule en moi, mélangé en mon sang. À chaque seconde, à chaque instant, mon cœur bat de concert avec le tien. Tu es ma vie tout entière. À présent, sans toi, je ne suis plus rien. Tu veux que je t'aide, mais toi aussi tu dois m'aider. Je crois que l'essentiel dans cette espèce d'association d'idées, de pensées, c'est d'avoir une confiance absolue l'un dans l'autre. Comment puis-je avoir confiance si toi-même tu n'as pas confiance en toi? Et comment peux-tu avoir confiance si moi-même je n'ai pas confiance en moi? C'est très beau ce que je t'ai écrit la dernière fois. Effectivement, un très joli poème. J'y pensais sincèrement en te l'écrivant. Et j'ose y croire encore, et pourtant, j'ai l'impression de ne plus être à la hauteur. Je te le relis, ce poème. Je te le relis parce que je voudrais vraiment y croire, comme au moment où je te l'ai envoyé. Il faut que notre amour sois beau, sois vrai, plein de lumière, de clarté, de couleur, plein de patience, de tendresse, de chaleur. Tu vois, la patience, j'en ai parlé tout à l'heure, ça n'est pas évident. Je ne suis pas patiente. Il faut que notre amour reste léger et frais, que rien ne le tarisse jamais, ni les pourquoi, ni les comment, ni les quand, ni les mais. Oh, c'est angoissant. Tu vois, je n'arrête pas de me poser des questions et des pourquoi et des quand. Il faut que pour nous, tout soit grand, tout soit simple, que notre amour ressemble à la brise de l'été, à la source qui coule à travers les rochers. Grandeur, simplicité, grandeur, sérénité. Comme le soleil qui chaque jour se lève et disparaît à l'horizon, comme les feuilles qui tombent et celles qui renaissent pour marquer les saisons. Comme c'est joli. Si je pouvais vivre comme j'écris, comme je serais heureuse. Grandeur comme la mer, simplicité comme les rivières. Grandeur comme le monde, sérénité comme l'onde. Il faut, afin que rien ne puisse nous séparer, souder nos âmes à la même pensée. Ainsi, jamais notre amour ne sera altérée.